Mi, Sandokan, Sandokan, Epper. What Epper do? Mi seh sell yuh sitten now. Weh yuh seh Sandokan waan buck him? Sandokan seh him nuh catch him a bloodclaat kill him. Him deh kill him? A call Sandokan fi kill bloodclaat Epper. Wi bloodclaat Epper. Wi Epper. Mi bloodclaat. When him dead, him bloodclaat. Sorry seh him bloodclaat. Him nuh fuck round di man and di man nuh. No. So yuh seh yuh mind Epper? A Sandokan when yuh look mi for Epper, and Epper want mi fi bloodclaat. But yuh seh nobody can tek Sandokan from yuh. Eh. Who ramp wid yuh? Dem seh a Sandokan a love fi life. Sandokan love mi, baby. Sandokan love mi and want mi pussy. Tell him now, tell him now. Sing it, tell him. Sing it, tell him. Tell him mek Sandokan want yuh. Sandokan put mi di bed. Yeah. Weh yuh seh, what kind of position him set up on? Wind up inna him cacao. So, Rose, mi nuh done wid yuh. Come here. Weh yuh seh? A gyal him have out deh? Eh? Him have gyal out deh? If yuh see gyal, him ugly. Di gyal bloodclaat ugly. So him nuh look better than yuh? Him nuh look good better than bloodclaat mi. Epper gyal cyaan look better than mi. But mi waan buck up mi bwoy. Him and him bloodclaat gyal, a waan kill di two a dem. Yuh think a joke mi a mek? Mi seh, if I don't catch Well, I know. Just poison him. Yuh know yuh cyaan poison him. Think him not so pussy bwoy. So pussy bwoy, so pussy like a dog. Mi nuh busy who a go tell him seh him cyaan bloodclaat come a mi yard. And him cyaan see mi turn round and inna no argument. So Rose, Rose. Mi mek people beat up him bloodclaat a tell him ya. A who deh pon phone? Anyway, any bloodclaat way, 'cause mi nuh fraid a no bwoy. Mi tek my money and pay bwoy. Yep. And di bwoy name, I'm not good, but him buy bloodclaat clothes. A buy him buy a bloodclaat clothes. Mek Epper move him nasty bloodclaat and gweh. Too much man, a own suck mi pussy and mi suck him cock. A so him deh tell di people dem deh, tell mi Seh yuh suck him cock. Cause him suck mi pussy, a seh him over deh talk, yuh know, him bun everything inna mi. Oh God. Mi seh mi cry, man. Seh mi cry. Go. So weh Sandokan deh? Sandokan round a yard. Out deh mi deh go to. Out a Planka? Out a Planka to mi friend dem. Mi nah talk to Epper, 'cause Epper nobody fi mi. And him cyaan sign mi, 'cause him nuh seh nothing to mi. Mi just diss him, mi bloodclaat up deh. Yuh fi ditch him fi true. Later, yuh hear? Yuh good? Yuh want something to drink? Now one black youth, Rose. One black youth. And him ear trim low. Mi a tell yuh seh him come up, man. Korean. Mi top up, mi carry in and we top up a Emmy buy chicken and chips. And then mi hold and come down inna here and mi seh, Tarliss, and mi and Egbert deh now, 'cause mi and Rose a nuh no friend. And dat mi tell Tarliss this evening. So mi and yuh nuh friend? Yeah, that's what mi tell yuh. That's why yuh could tek mi man and when yuh could talk bout mi and yuh friend. Eh? Oh, no, so mi a bad gyal. Tek mi man out a yuh house. Now mek mi A yuh alone mi hear seh expert, yuh a expert wife. Cause mi lef him and mi come back to him. Weh yuh do? Mi lef him and mi come back to him, so him never live with it. And him nah stop. Him nah stop. Yeah. And the bloodclaat catch mi next time reach over there dream, yuh know. Why yuh nuh tek it? Seh yuh tek it. Yeah, Rosalie. Yeah, expert wife. Sit down pon here now. Sit down, sit down. Sit down, sit down. Sit down. Hey! Yuh know seh yuh a celebrity though. Yuh know seh yuh gone global. So yuh nuh mek no money. Expert. Girl, eh? Some Rose up so. Who she? Expert, answer now. Come. Expert, yeah, mi man. Who she? Who she? Yeah. Who she? Who mi is? Who she? Who she is? Mi a play music, mi nuh understand yuh, yuh know. Yeah. So, a expert what is? Expert wife. Where? It's a girl tek mi man. A lie. Tek Expert from weh him deh. What yuh name? Expert. A my man, yuh never know. So how yuh tek Expert? A lick yuh fi lick. Want some bloodclaat lick. And Nick, and yuh beat Nick too. When yuh can't beat Nick, yuh beat mi. I tell mi waan grab di two a unu, 'cause unu seh nuh bad. Yeah. Yeah. Di two a unu mi a grab tonight. Yeah, Rose. Rose. Mi seh di two a unu mi a grab tonight. Expert and Kerry-Ann nuh sleep. One a di man. Which one yuh give mi? Alright, mi give yuh Tim Tim. Mi nuh want Tim Tim. Alright, yuh want Sandokan? No, Sandokan look like him too rough. Sandokan nuh rough, Rose. Sandokan nuh rough. Tell mi truth, Sandokan nuh rough. And now mi man yuh want? A Expert. Expert look simple and soft. So a dat why yuh tek mi man behind mi back? Yeah, wipe off yuh mouth, Clippers. Yuh better. Clippers, wipe off yuh mouth. Wipe off yuh mouth, Clippers. Kerry-Ann soon come buy ice cream. Yuh mek di gyal tek yuh man and yuh just a tek dat so. Buy mi one, yuh just a tek dat so. Buy mi one beer, yuh just a tek dat so. Yuh have money? Yuh just a, nuh mek him bribe yuh. Yuh have money? Lick him inna him bloodclaat. A lick mi waan lick inna yuh face fi mi man. And yuh seh if yuh lick mi, memba, not even Tallest can mek mi give yuh back Expert. So out a Tallest and mi, which one yuh go listen to? Lick him inna him face, Rose. No, yuh tek mi man behind mi back. Yeah, yeah, and him a friend. Lick inna yuh face. Mi go give him some a mi pum pum right now. So move him blood. Grab him. Fuck him up, give mi mi man right now. Give mi mi man right now. Why mek yuh fingernail cut mi? Why mek yuh fingernail cut mi? A war, mi waan war yuh. Tek mi man fi gyal. Mi waan war yuh. Bloodclaat good. Move yuh bloodclaat. Yuh can't tell mi nuh. Yuh used to bloodclaat fuck up mi whole and beat up mi bloodclaat. Move yuh bloodclaat and mek mi deal with any bumboclaat body anywhere. Mi nuh fraid a bloodclaat. Bad gyal. Anywhere. Hello. Mi nuh fraid a bloodclaat. Hello, yuh know fi set, so mi know fi. Oh, yuh see? Yuh see? Watch out, watch out, yeah, watch out. Yuh see it though? Hello, wah yuh seh Sandokan can do? Sandokan fuck mi di best. Any bwoy diss a diss dem back. Black. Diss him. Hey, gwaan up, 'cause mi and unu nuh friend. Fuck a yuh. Yeah. Yeah. Dem a mix up. Mi tell yuh what a friend. That time mi do it. That time mi do something weh bloodclaat in turn time. Yeah. And a person mi a tell him. Tell one a him friend seh him nuh want mi. And mi suck him cock and him suck mi pussy. Oh, even. Even. Can bloodclaat diss mi. Must a bloodclaat gyal in deh wid mi. Mek Epic go suck him pon him bloodclaat mumma. Straight up, that's why mi love yuh. Oh, and that's why mi can't bloodclaat. So mi talk to yuh last night, yuh tell mi bout nuh come up. Yuh nuh nothing wid dem. Yuh nuh nothing wid dem. She a secret, yuh tell mi nuh come up, that's why mi chat to yuh good yesterday. Yuh dem nuh nothing. Mi nuh talk to yuh good for phone. Yeah. Fuck up. Like him father waan ruin him life, so mi nuh fi come deh come look fi him, and him nuh want mi inna him yard fi come look fi a person. So mi alright, mi seh alright, mek mi walk out, 'cause mi did a sell him, a sell him mi live, and mi can back a mi face, 'cause wah? Mi nah go sleep pon road inna dis a night yah. Yeah. So mi just have mi things and come down and seh mi a go come tek a swim. Yeah, man. Chuck off and wash off. Yeah. So yuh seh dem nuh want yuh up a Rupert? No, nuh want mi up deh. Only him auntie want mi run a yah, so mi go run and Rupert auntie go look fi dem. Oh, oh, oh. And Rupert nah gwaan good. So yuh seh now yuh want a man? Want a man fi deh wid mi, nuh no man weh mi can sleep out a door wid dem. Yeah. Yuh seh Rupert a gwaan wid? Rupert nuh mek him father tell him so. Like him father waan ruin him life, so mi nuh fi come deh. No nothing bout mi and bloodclaat Kanakan. To di girl weh Kanakan want, yuh know, yuh nuh fuck batty like yuh. Dirty Rupert, memba seh mi nuh dead yet. Yuh diss mi in front a gyal, and yuh seh yuh don't want mi. So, I will go on with my life. A yuh first name want him. I want him. Mi nuh want yuh. And a Sandokan yuh want. A Kanakan mi want inna mi hole now. Kanakan, mi gone back to Talokan, so yuh can fuck up Rupert and fuck yuh gyal and suck out yuh gyal. That ain't easy at all. And mi can talk seh Kanakan fuck mi di best. Kanakan fuck mi di best better Rupert. Cause mi dirty Rupert go on when they go. Mind him. So Kanakan working money and mind me. And mi can talk seh Sandokan fuck mi di best. Sandokan fuck mi di best, better Egbert. Cause mi dirty Egbert go on when dem go. Mind him.